чадиселернен белгеленді. Бірінші бұ, бұтын мұсылман үмметті Мұқаддес Құрбан байрамына қайдете. Бұнен берабер сентябрдың бір күні, білгі күні ве Миллет телеканалы озының екейліғыны қайдете. Зиманеви аятта құтлевей мәдбат вассалары мұйым ролны ойнай. Икметлі телесерчелеріміздің фікірлері ве түшінчелері бізлер үчін бек мұйымдыр. Оның үчін біз олармен көрішмеге қарар алдық. Келіңіз, таныш олайық. Айтқаным кібі бүгінгі мұсафырлеріміз бұл үкіметлі инсанлар. Бұл Әлия ханым Умерова, Мунивер ханым Темишева, Лиля ханым Абибулаева, Ава Шерфе ханым Мамедова ве Абибе ханым Аблезизова. Сәлем алейкум. Сау болыңыз. Қош келдіңіз. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Біріншіде мен сіздердің әр біріңізді Құрбан байрам іле қайырлайым. Әр вақыт күлдер юзлі олыңыз, бақытлы олыңыз ве бүтін арзу ниетлеріңізді Аллах әмелге кечірсін. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Біз де сен қайырлаймыз. Сау болыңыз. Сіздің тілектеріңіз халқымызда Құрбан байрам іле. Бұйырыңыз. Ең біріншіде мен қырым татар халқыма, сүйгенді халқыма істер едім сабыр ве бірлік. Қалан деп солыр. Мұйыр ханым? Құрбан байрамыңыз қайырлы осын. Рабым, я рабым. Құрбан байрамынар халқымызға қайырлы осын. Қырым татарларыны ел барқа, мал мүлкет олсын. Халқымыздың арасында мабетлік олсын. Мүсілманларының қапысына мүлекелер қолсын. Өмір елуіміз ұзақ олсын. Күн-күнден ярқылансын. Халқымыздың мабетлігі өмір бірде яшасын. Әждатларының ең гүзел емелері Несіліміздің юкселсін әбілері, емек, бақыт, қардашылық, достық, үрлік, күнеш кібі нұр сепсін қалқымызға өмірлік. Машалла, сағыңыз. Лехана? Алла сауыл қойасын әпімізге, қырым татар халқына, бүтін дүнге халқын тыншылық қосын, женкілер омасын, мәбетлік яқшылықлар олсын, сойсынлар, ашасынлар, ішсінлер, сауылықлары олсын. Абашырбек ханым? Сіздің тілектеріңіз? Әпіңізге саулық, сәлеметлік, ұзын-ұзын ұмыр тілеймін. Чоқ сауыңыз, Әлібе ханым. Сауыңыз бар олың, еп. Сайғылы жемаат, сайғылы біздің татар, қырым татар милетіміз. Сіздің әпсіңіздің қайырлаймын Құрбан байрамын. Біріншіде Алла саулық берсін. Бұл Құрбан байрам әвел әзелден әдет болған, кешкен асырлардан қалған әдет, дин әдеті. Әдетлерімізді ұмытпайық. Әдетлеріміз дайыма яшасын милетіміздің арасында. Біріншіде сағылық. Әркезге, күчіктен бүйік кечек. Әдетіміз бойынша қаве кетірділер. Чоқ сағылсын. Бұл Айша қаве ханесі керчектен де бізіні бөлі бір самими қаршыладылар. Чоқтан тешекілер білдіреміз. Енді есе субетімізді девам етеміз. Бұл сене Миле телеканалы озының екі елғыны қайды еті. Асына не қадар мұйым бүгінге күнде бөлі күбі Миле телеканалының инке шафы? Сізің фікіріңіз, сізің түшінжелеріңіз? Айтылашты, бана телевидене ола жақына, Миле телевидениясы и радиомыз, ватан седасы. Инаның Аллахқа мені бек жоқ сойым сопым бар, бек жоқ танышы бар, мен Қырымда 42 елден бел өмір етем. Еркез ма телефон ача, мен оларға ашым, Құван, Шыбай, Юрек сығмады. Бұна, тезден енді телевизинде олажақ, тезден енді радиомыз олажақ. Енді Құванып таламыз қатты, валлай білдай. Мұна телевизинде ашылды, сау олың, бар олың, дүнге тұрған жұртырын. Алла тәлі, не мұрадыңыз осы оның берсін, әр бақыт маға шағырғаныңыз үшін білесім, үрегім теміз, қалбім пак, әркезге яқшылық істейм, бірдәне адамға яманық істемейм. Бұл қадар күнжілік еқтір, не өзімде, не балларымда. Бұл қалқымызда да олмасын. Ялварым қалқымызға. Аталар сөздерінен айтсақ, әркезі Аллах тәлі қалбіне көре берсін. Қалбіне көре берсін. Алла тәлі саулық сәлеметлік берсін балачам. Тахат қойт берсін, анда чалышқан гүзел-гүзел дүрбер қысшықларға әпісі қошақлы осын. Дүнгеде бірдәне адам яңыз қалмасын. Мұна, біздің Аллах қысмет етсе, иншалла, радиомыз бар. Телевизиямыз бар. Гүзел ажайып дүрбер-дүрбер қысшықларымыз, оғыланарымыз, операторларымыз, бақын балаларын. Әпісі бізге ярдымекке. Әпісі Аллах қысмет етсе. Әркез бақытында әбілінісін Аллах сүмет етсейші. Бек балабан қуаныш қалқымызға.
бақыңыз, ерші берді. Тіл сақлана. Енді тұтмақ керек, бұны сақламақ керек. Білесің, ерші бар. Алла тәлі ұйы бір сақламақ керек. Неге қиынлықлардан бұш үйлерін түбіне шықты біз. Шүкір Аббе. Алла тәлі біздің ажыды, Алла тәлі біздің севе, сая, и аз шықылса да сынай. Милетте шыны телеканалымыз пейда олды, радиомыз ветан пейда олды деген кебі. Саба 9:30-да мен ашаған олам да, ама радионы янына келем. Бүгін насыл суал верекек екенлер? Викторина да іштірак етмеге сөйесіңіз? Викторина пек қатнашмаға сөйім. Білген сөйім оса, жауап берем, неметем, білмесем, оғыны жерек. Насыл тахмине, насыл жауап олайық ұбудым оларды күлелер. Ана, сөйім, напайым, ер сөйім. Чок адамлар қатнашмаға башладылар, ана, ватанға. Çok adamlar katnaşalar degen ki, yaşlarımızda çok katnaşalar. Telefon açalar işte. Elbette utanmak iş de gerek mi? Vay, ben Tatarca yakşı laf edemeyim. Filan tügen degen fikrini tecrübenin her şekilde. Ana Tatarca tırış laf etmiyor. Ogren sinir. Tatarca laf etiler, cevap verirler degen ki, ben endi gir sevdası doğrusunu aytsam. Ana bir sınıfta oğulgan kün eken, nemet eken. Кемерде бір ұққадар істейім керлама, білесім, назетім, әлео, бұ ветан мұ? Ветан сөйдасы мұ? Ветан сөйдасы мұ? Мен филанжыны қайырламағы істейім. Мені сасым ба танымай ұғақты. Насыл деме істейсі? Сесіңіздің деніштіресіңіз? Сесімі дейіштірем, валла білі. Білесі башла ерламай? Білмейлер. Сон артынан күлемді. Енді сырғыз ашылды. Сырғыз ашылды. Мен филан түркі өзім керлама істейім дейім. Русша қайлы омайлар доғыры. Үле вақытлер олы. Мен асилет айтам. Не үшін? Русларында миллет телевизоры баққан сойлары бар екенлер. Бек шоқ бақалар. Я тебе видела по телевизору. Мені қоншыларымыз бақалар. Сіз сәсіңізді деңіштіресіз. А мен сәсімі деңіштіремін. Дегінейім, рат, дегінейім. И лафеттен бір қарт. Шевкет ағамызын лафеттен. Шевкет аға, бегенген тұрқыңыз айтсаң дейім. Атым өлсе, ич янмам дейім. Сіз шыны іштесіз мұ радиой? Дегінейім. Дегінейім тұрқы сізе сұмарылайым дейім. Сон башылайым. Телефон ачам. Қолайлы түшем, айтайым, бізім біле-біле Севімгіл Шевкет ағамыз бар, біле-біле Чалышты заводларда, Ташкентте, Шынықырымда, Екеу құрды. Әпсін айтам, Шевкет ағай презентация берем. Сон оның доған күні, мұна бүгін оның доған күні біле түркі қайырлайым. Қайырлаған сон, Шевкет ағай өз қойымды дегінейм, мен өз қойымды дегінейм, а сондан звандықтан, бегендіңіз мұ, бегендім. Я, мен балам августа дүгілі доған күнім декабрде дедім. Олсын дедім, декабрде дабыр салу. Мен бірді, мен сесім дегіштірмейм, ауляйды. Я, напайым, бұл адам енді қаста, уже мен звандет, бұна ібер поламайым. Я, мен саба ерладымда, кене ерлама астейсін мұ дейлер, майта. Саба ерладым Әсілі башылы қары дейім. Шыны бір әске бір түркілі керіласында менде зев қайтып дүңнейім. Севастопольске барыс шаштым. Лиля толған білмедім. Мүмкін алсы енді бір ерла берірсіңіз осыңызды. Дәрі кетірің, дәрі кетірің, дәрі, дәрі. Бар мұнда дәрі? Йо, дәрі нап. Чоқ қорлықларға даяндың. Чоқ қиыншылықлы еңдің. Бүгіні яшайсын ветанда, яша, халқым, яша. Бүгіні яшайсын ветанда, яша, халқым, яша. Яша, яша, Қырымда яша, халқым. Яша, яша. Бір ерге кітместен, қырымда яша халқым. Чоқ сау. Машалла. Да, найтайын, түркі чоқ ерге. Яу, бұзым тамырларымыз да қырымда. Тамырларымыз қырым. Бізде артық ветан ең. Сіз насыл түшінесіңіз, Абық? Бұ телеканал Милет, бұдан ғайыр башқа қырым татар каналлары ең. Бұ телеканалымыз бек керек халқымызға. Одан біз аламыз различный информациялар, тарихлерін, мәдениеттен, спорттан да, епсі хабарларын біз аламыз нашу милеттен. Русчада айталар үшін етін? Конечно, мұнда көп яшылар үшілейлер оларға тілейдім, чтобы
свой профессиональный вот этот эпса ишлеме керек над собой и чтобы все это было на профессиональном уровне. Чок сауғыз, мұтлақ біз бұна тұрышамыз, япмаға мұтихаслар олмаға тұрышамыз, чок сауғыз. Абибе ханым, сіз насыл деп түшінесіңіз? Пек яқшы, пек севіндік. Бұ біздің милетіміздің ғұрырлана, шай деп айтайық мұны енді. Милет каналын ішлеген адамлары, яшлары болсын, қартлары болсын, егер олсалар ондай адамлар. Шынды ішік о канал бала кейбі, кішкене чігі, да, 2 яш олды. Шайым? 2 яшында бала не апа? Оны үгіретмек керек, оны көтермек керек, лаф етмеге үгіретмек керек, юрмеге үгіретмек керек. Мына мен тілегім сіздің каналға осыңыз, біліңіз, үгіреніңіз, башқа бекім республикаларға барып керек несін алмаға. Тәжірибе алмаға. Тәжірибе алмаға. Енді бардылар бұзым келер, барып бір қаш келе барып келділер. Пек яқшы, пек яқшы. Милетіме тілеймен бақсынлар бұл каналына. Тұрышып, ерішіп отырмасынлар. Бақсынлар біздің каналына, милет каналына. О, янышлық, о, яныш мен түшінгеме көре. Бізлер информационный центр олмақ керек, орысша айтқанда. Қайсы тарафтан оса да? Дин тарафындан, тіл тарафындан, культура тарафындан, политика тарафындан, эпсі тарафтан. Сізлер как работники интернационного центра, керек сіз оны шай кетірмеге, шай өгіретмеге, шай нетме, аңнатмаға қалқа, аңнатмаға қалқа, шындығы меселеде насыл алдамыз біз, не апмақ керекміз. Әрдайым ойнап күлмей адам, в основном нашынды баққанда культурно-развлекательные концерты, ерлайлар, түрлі башқа үкіметлерден де башлайлар, казахстанские, узбекские песни, ерларны оны нетелер, ой, яқшы бір тарафтан. Но адам яшайышқа. Қырымда яшаған сон, өзіміздің ветанымызда яшаған сон, әпсі тарафын керек нетмеге. Көстермеге. Инкишаф еттермеге бізлер. Неде чалышқан қысшықлар, оғыланшықлар, дүлберлер, талапкерлер, стилер яқшы нетмеге, оға керек оқымаға, өгіренмеге. Басамайшықларын көтермеге, өз білгілерін. Доғыр айтасыз, бала күбі бізде енді өсмек керекміз, инкишаф етмек керекміз. Ве бұна әлбетте де бізім үкіметлі сілер күбі қадынлар ярдым берелер. Ярдым да керек, ярдым да керек. Бүгін бізім телеканалымыз өз доған күніні қайды те. Мен ісе бұ ғүзел, шын ве құванш вақайыны четте қалдырамадым. Сабай айыны бұ екі ел девамында чалыша. Әвелден мавы ве бияс ренклерде чықайды. Шымды есе ренклерінің сайысы да чоқолды. Не қадар инсан бұзым студиямызға келген еді. Не олса да бір шеге бақмадан мұна, әдемді менде уянып келдік сіздің студиямызға. Әмде қаве іштік. Чоқ сау олыңыз қаве үшін, мұна тенімізде уянды, яваш-яваш, енді соғбетімізде башылама мүлкініміз. Пікірлері яваш-яваш келіп башылады башымыз. Доғыры, доғыры. Келіңіз шымды бұзым ән күлкіншілі дақаларымызны қатырлайық. Егерде сіз бірде-бір лезетлі ашларыны пішірсеніз, блендер, миксер ве башқа электрик әлетлеріні қолданғанда, чоқ лаф етмеңіз. Опа! Фейерверк! Чүнкі антерлеріні сон юмаға керек олыр. Егер сабалық емегіні пішірсеніз, мұтлақа сауытларыны тешкірмеге ұнытмаңыз. Кім біле, беркеде чатлаған сауыт раст келір. Бұсмілі, яқшылық болсын. Башқаларыны күлмек қолай, ама сценарий бойынша мені мұстымден де күлмеге вақыт келді. Бір шейіні қолға алған сон еріне, айны шекілде қоймаға ұнытмаңыз. Чүнкі мен ұнұттым. Яқшы, қабуштан өле... Ой... Бағышларсыңыз. Керчіктен айтсам, башқа проектлерде күлкіншілі дақаларыны тапмаға қиын еді. Софраға бұйырған ватандашларымыздың диқатына иллюзионист. Черт! Стой! Ты что? Сейчас, подожди. Блин, кровь. Боже! Сейчас, извини. Біз білеміз программасы ақында да ұнытмайық. Ен севімлі қысымлар әлбетте құлақлықларнен бағлы. Күшлі инсан! Ее. Доғыр. Деван. Богаты? Деван. Қол. Аптест! Йоқ.
Ама мен бойлекыбы викториналарда иштарак этмеге да азыр дегелем. Эн күлмеген яйынларымызға диқат айырайық. Хабирлер информацион тақымы тек жиди меселелеріні чезмеге ве ачықламаға тұрыша. Бұ себептен күлмеге яйынларда олмай. Телеканалымызда олар күлгеніні кімсе кормеген. Кім біле, о шектор. Ама мен бұ о шеклерге инанмайым. Ве ұзым әршені текшіры бақайым дедім. Кім біле, белгі кележек сефер көлерлер. Кейфлері ғалиба йоқ. Яңы мевсімде бізні да чоқ сейір етіңіз. Мені істегім та, егер ондай сұваль олайжақ болса, не де еткен каналлар, не, каналды кіл проектлер мүлкін. Мен түшінжем бөле. Насыл проектлеріне ебет? Көрмеге істер едіңіз елері де? Мен... Белли мен, мына, біріншіде сағылық үшін, здоровье. Докторлар шықсынлар, орысша да мүлкін, татарша да мүлкін. Біздің, білесіз, біздің пек балабан неміз беда дейік мен ендігі татаршасына. Қасталық десек. Қасталығымыз татарша еркес аңламай. Язықлар олса, язық, пек балабан язық. Мына мен өзім шында татарша тұрыша ман айтмаға, мәжбүр мен үйлекім бір орыс сөзін қошмаға. Біздің несіл өзі совет вақытында. Борч қалмам. Брак, семья, дети. Қоран тәйбет. Что такое патриотизм? Отан перді. Бірінші жерде тұрмақ керек. Отан. Милеттер верлік. Балачықларға қайырлы кеже. Ебет, балачықлар бұл проекттер қызмет олса олыр. Евелде саат 9-да совет вақытында. Спокойной ночи, малыши, деген. Бүтін балалар азларын чапып келіп, оғнені азларын ашып ақайдыр. Азларын ашып ақайдыр. Ондан соң олар вақытында ятадылар, вақытында иқылайдыр, тұрайдыр. Ама үшінде чек, балалар планшетмен, қайда бақсан планшет, қылақларында мынау затучкалар. Интернет, планшет. Біріншіде зарар. Балаларын, өсімдіктерін зарары. Жоқ, сауғыңыз. Керчектен де сіз кібі қадынларының түшінжілері бұзым үшін пек мұйымдыр. Жоқ, сізлерге тәшіккілер білдірем. Алия ханым, сізде қошмақ істер едіңіз? Мен қошмақ істер едім. Тарихқа бір назар ташылайық бақын. Қырым татар ханлығы барды бізді. 350 ел үлі Қожаман. Бізім Лейн Байрағы газетамыз бар еді. Қачыншы сенесі шыққан еді ол, бірінші сефер. 57 де қалба. 1918 сенесі, анам доған елінде. 18 сенесі Ленин Байрағы Қырымда шықты. А сондан Қырымдан біз сұрғын олынғанда, онда Ленин Байрағы. Кені ол ішін алып барды. Ленин Байрағыдан келдік, мұнда Қырымат Авдет олындық. Мұнда енді оның ады олды. Қырым газеті. Йо, Яңы Дүния, кені Яңы Дүния. Яңы Дүния, Яңы Дүния. А Қырым газетасы 90 сенесі Достық газетасы бар еді. Әпсі номералар менде бар. Чүнкі біздің матбуатымызға мұқайты олмақ керекміз. Қырым, Яңы Дүния, Голыс Қырымы, Йылдыз, бір Йылдызымыз бар бізің. Арманжық қошылдышыны. Олар әпсі олса, әрбір қоранда зенгін олыр. Тілшінас оларақ, бүгінгі күнде Милет телеканалында бөлі ана тілімізде олған программалар бар, бір сыра программалар. Балачықлар, көрген вақыт, насыл бөлі бір өзлеріне нетижелер шығара білерлер? Интернетте епсін бақтым. Тіл мәселесіне насыл қимет кесесіңіз? Мұнда прямой эфир де бар, қоям интернетті прямой эфир де бақам. Мұна Милетін бақмақ үшін мен белесем, Қырымда әпс ерде көстермей мелет. О тарафтан телеканалға өзіне керек бір тедерек япмаға. Мелет каналы бүтін Қырымда тек чет үкіметлерінде де көстерсін. Не япмақ керек оға? Көрсетекенлерді. Чет үкіметлерді. Бұр со ерде Сенфиров Ахметшіте көстерелер. Районларда бір ерлерді көстерелер. Абочет тарафлары Керч, Бетті, Кировский, мына бір ай әвел ояқларын айланған едік біз. О тарафларда көстермейлер. И адамлар мәжбүрлер башқа телеканаларын бақмаға. Мәжбүр бақмайын ол башқа. Антена ма, тарелка ма, не ма,
бір чәресін тауып, ол шилерін керек сізге девам етмеге. Қоймаға, да. Бұл өз әрінде қызмет олса, әрше көзел олар. Чүнкі біз енді адымларына япамыз, ве мұтлақ бұл қойған мақсатларымызға әрешерек деген үміттем, ве өле де олар қызмет олса. Башқа күндері есе мұнда іш қайнай, әр кез чалыша. Өзі шынен межғул, істесіна ічкім сеге йоқ. Неті жеде сізін экранларыңызда бөле гүзелік пейда ола. Ама бұл гүзелікні ярытмақ үчін бұйук іш кечіріле. Чо ты смеешь, пасуфлю? Керчектен айтсақ, о асыл ойле япмай. Чего ты смеешься? В кадр смотри! По суфлёру читай! Ух. Бұртында әсі сан кедерсін керчек тұлсын жылар яшаймында күрген ер бөлін сан қиафетіні ден үштірмеден чықмай. Анлағаныңыз күбі бұл грим одасы ве бұзым дөлберден дөлбер тылсым жи қызларымыз әрбір алыбарджыларымыздың образыны ярата. Қайдетмелеміз кет тылсым жылардан ғайры бізде да күчік мелеклеріміз бар. Милетнің одаларыны долашарық, мүләйім, күлер езілу, істедатлы күчік алып бар жыларымызға дарыст келдік. Олар сізін севгі ве диқатыңызны қазанмақ үчін бұйық іш ве ағыр вазифелеріні беджерелер. Әлбетте бұзым қабержелеріміз ақында да айтмалымыз. Олар санки балқұртлар нектарны топлаған күбі күн-күнден тоқтамаздан мерақлы актуал мәлімат әлі бұзлернен әп пайлашмақталар. Иджади Муаририет де бұркімседен артта қалмай. Чалышамыз, тұрышамыз, ярмадамыздың чешіт көшелеріне барып, сьемкаларыны тешкіл етеміз. Ама бөле шелер де ола. Как тебе бақчы сарай? Сейчас, фу. Как тебе Бахчисарай? Все-таки все дороги ведут в Крым, а именно в Бахчисарай. Самым интересным, наверное, зачем? А что ты на меня смотришь? Ну что, я виноват, что? Біз фархлымыз. Базы заманлары джедей. Бахтлы. Ве. Балакыбы. Бұ әпсі ішді қалары, ама милет бұ тек ішді гіл. Милет бұ бұйық муабет бұр-бірне қол тұтқан бұр айле. Сіз есе бұ айленің әсас ве айрылмаз бұр парчасыдыр. Телеканалымызда шымды бір сыра чешет мезуларға бағышланған программалар чыға. Сіздің севімлі программаңыз бекімде бардыр. Әр біріңіздің севімлі программаңыз. Мен хабарлер бақам. Хабарлер бақам. Мен бір хабарлер несімен? Қачырмайым. Қачырмайым. Әпісін бақам.
Мына мама теке бала несе программасы. Беген ясыңыз? Яхшы ал баралар. Ну айтам анда энди кетти каран чык басамаклардан тек аран төппе керек яваш яваш. Яваш яваш керек болмай. Я несе проекты яхшы, проекты яхшы. Бик бийүк бакыт ана тилинде бала чымал барла. Ана тили бу бик биздер үчүн ана тили бу бик балабан бир кубанч. Мына магайталарда мен өрөптүн сиз нердисиз я вообще дома кырымдан тилиңиз бик татлы. Ана тилинде бик жакшылап кетесиз айталар. А мен айтам, мен дома баксарайдым. Ак не битирдиңиз, майталар? Кайда окудуңуз? Мен дедим, мен биши битиргеним жок. Мына мени мен анам, бабам тили битам тили баксарайда. Биздин эмибизде русча бир кимсе бир лаф билмейди, не болган? Мына балабан кызчыкедик русчаны анам бабам вообще асыл билмейдик. Асында шунда бүгүнкү күндө балачыклар ана тилибизди ич болмаганда эшитмек керекler. Бекимде алардын ана бабалары лаф этмейлер. Бөлө коранталар да бар. Ана бабадан. Мына он үчүн айтажам. Эпси балачыгым, эпси ондон башламак керек. Мына майталарда качашынан башламак керек балдарын үгрөтмөй. Догандан, догандан эшитмек керек. Кундакта айненин татар жашал. Мына биздин битамыз 13 баласы болгон мен Рамит ошо жашана битам. Ножените ятсын. Эр вакыт айтады. Топлайды биздерин. А мен эң кичкене торуну. Сын айтады. Балдар, сиздер мына балабан болсаңыз ким болажасыз? Илде сурайды. А мен колум көтөрөдүм. Мен аны болажам дедим. Мына бир согретти да ма? Бакыңыз, бир согретти. Менин 3 балам бар, 6 торунам бар, 4 тане деп, 4 тане деп торунан торунам бар. Көрсөңүз торунан торунларым шүгүрөм. Buyurunuz, nasıl programalarını begeliyorsunuz? Milli kaygılar bar edi. Şimdi göstermeler bir milli için. Yok da milli kaygıların Konsensus degen peredaycha, o da yakşı peredaycha, onu al barganlar. Açık laf или açık yürek? Açık laf. Açık laf, o programa da yakşı da, o da yakşı. Ну, yavaş yavaş, мына енді баштайжақта лақыс бітеді. Yakşı проектлер, но devam etmek gerek и инкишаф этмек керек. Инкишаф этмек. Халкы бересин, мавили балачыгым халк мына өздери телефон ачарлар. Балам мына бөлет, өлет деп милетти севген, халкын севген, ватанын севген. Халкыбызга эгертим мына бу ватанда жашап да, татлы мавит жашап, мына бу инкишаф эткендерин илли адамдар бин адам таплар мына. Біздің сөйлеймін, мына бақ, мына бақ, мына ем қасыда бақа, ем дәрі шала, ем әрбүші, мына бақ, бақ. Қоранда өз тұрды, балачықтарын білем, мектепте оқытқан едім. Мұнивер ханым, насыл программаларын бегенесіңіз сіз шақсен? Мен бек себем хабарлерін. Хабарлерді. Мен білесін, нешен десең, мен бек чоқ сабағы күтелер, мен ақша қайтар келеді, үйді олмайым. Ана өнім айтқанда, мен Европте сіз нымақты үйді оласы деселер. Айдым там. Ну вақт керек сізге. Мен тапқан 1000 алтын. Я насыл да программаларын бегенесіңіз. Мен сабақ тұрғандан сразу телеканал Милеттін қоям. О, ақша мағажик пока вот. Да, серьёзно. Севем нашу вот неме консенсум. Оны Эльвина Сейтова албарада. Вот потом вот это ақым бар. Оксана Лобода. Яхшы албара. Сон мына этот биг бегенем как Алим Акчурин, да, нашу программаларын алып барганы. Он такой молодец, вот шутник, вот юрек не шахаджа, да. Вот удайын нелер. Айандра, это мен казымды атарым. Эбер, алып барычылар, да, озыне көре, Дүлбер озыне көре, Мирақлы. Алып барычылардың кімні бегенесіңіз? Эпсі программаны айттық, Айли ве Мавили. Оны айтпадық, да? Оны да бегенеміз. Мен бір программаның етмедім. Эпсін бегенем. Эпсін, бірдәне. Мені алып бар жыларын да бірдәнесін, бұл бөле деп, эпсін бегенем. Эпсіне башым егілттім, түшеген бала шығым. Сау олың, бар олың, Алла Тағала сізге тақат қойды берсін, саулық, сәлеметлік берсін, бақыт жаз берсін. Эпіңіз ажайып, Азиз ана топырағымызда яшап, халқымыздың қуандырып, ажайып проекттер түзіп, халқымыздың қуандырғаныңызды істеймін, ана тілімізді, ана тілімізді. Эпіңізге де істеймін мына. Эвленежек, эвленсін, эвлат көрежек, эвлат көрсін. Эв олмаған, эв олсын.
борч алган борчларын бер битерсин. Алла кысмет этсин, иншалла. Чөйрө-чөйрө калган ватандашларыбыз да келип ватанда яшамак кысмет этсин. Я Рабым Алла. Миллет керек ми деген адамларга айтыңыз. Миллет керек, эр дайым керек. Эр вакыт керек. О адамлар саткын олмасыннар. Сизлердин севимле бекимде болубур көңүлүңүзгө жакын болгон алып барычыңыз бардыр. Мен эркесин билем, эркесин. Мына сага баксам, мына бакыңыз. Алла бар, мына бүгүн да сабайтым. Мобилиге баксам 10 жаш жашарам. Яшамасыйм. Яшамасыйм. Атылып турам, балачым башлайм жырламага мына. Мен сиздин ментордун чыкматта мобилиди. Ол иши атылып бүгүн телевизорго көрсөтүлөр. Мобилиде турам. Чоо сау болуңуз. Адыгүз, эр ши. Айтам да, өлө күлөр жүзөн Алла Таала өлө бир мына күлөрүңүз берген. Хизмет этсин халкына. Мына, мына айтып отура. Чоо сау болуңуз. Өзүңүздү алып барыжы оларак сынамага истер эдиңизби? Мен истер эдим, лекин энди вакыт кечти. Истер эдиңиз, э? Насыл программаны алып бармага истер эдиңиз? Мен эгер шарайтым неме болгон болсо, бүгүн ишке берселер кирер эдим иш. Лекин жок эле. Насыл программаны алып барыр эдиңиз? Любой программаны алып бар. Любой. Музыка менен баалуу болгон, э, мен белесем. Халк ырлар менен баалуу. Музыка. Сиз мен чынчы эми көрө эндиги биз эндиги ояштабыз. Мен белесем бизлерден только народный хор крымско-татарский. Битайлар телевизордон бир-эки ырлар айтсалар келишим наяр. Бир фикирим бар эди, аз калды качмая туттум ол фикирим. Мен истер эдим мына багым. Кырым татар халкыны умуми болгонда Аллах Таала уле бизди жаратты. Эр бир миллет боюнча тилине мына халкыны жашата, дин ве тил. Дине сарылмак керекмиз. Чүнки биз убузде бар, маямызда бар. Биз мектепте окуганда, совет деверинде эпси бар эди. Но энди ачылабы убузде. Карбалар, биталар буле айтадылар деп, аны окуйсуң, аңнайсың. А тил муйитине келгенде, мына мен ана бабалар айтмак истер эдим. Балаңыз эве кирдими? Ябанчы тилде лаф этмесин. Эвде ана тилинде лаф этсин. Ама онда уже ябанчы тилинде. Капыдан эве кирген соң мен ожоо олорак чалышканымда менин этот 11-нчы сыныфта эле беси уле ала бала, ну, окумаган Өзбекстанда билмей насыл. Четверостишие, а вот дөрт тилге эзберлеп уламай. Убактыда яңы компьютерлер башланды. Сонун бир талебе дедим, язчабын компьютерин япты. И тактая астым да, кирген бизден ал бала, өзүн ушун таныр, ал бала анын шыйыр эзберден айтады мага. Тилиңизди огрениңиз, тилде бүйүк күч. Ана тилге урметиңиз эксилмесин ич. Что такое ич деп сурайт? Алтын сөздөр. Эр бир сөзү агнатайдым мен. Эр бир сөз агнатайдым. Ама сондан биринчи жылдары 90 сенелер чалышканда талебелер эки-үч талебе илла дерсе кече кала. Ну окумай истемегендер. Истегендер чапа-чапа кирген. Ягмур ягсын болсо да. Эбет. Эмне үчүн кече калдыңыз? Отуруң жазың объяснительный дейм. Первый метод. Отыралар үчү язалар объяснительный. Я үчү үч тараптан келдим, мен билем улар. Бир бирабер келмедилер, но кирдилер бирабер. Сон ау объяснительный. Коям журнала, дерс кечем, дерс уна не сам. Сон окуйм. Филолог болуп эле хаталарын бакам. Мен аяка пийдим, онун үчүн кече калдым деп жазам. Бир хатасыз жаза. Лаф эткен бала хатасы ай кече калды. Жакшы. Онун үчүн 10 дакыкага кече калдым деп жаза. Мына бу ким орусча жаза. Уйдураш деме үчүн кече калды. Мен айта жакын болсом, 90 сенелер ал балдарга сен кырым татары доголганың үчүн сага 3 коям деп сон. Доголганың үчүн, кырым татары болганың үчүн 3. А сондан уже 4-5. Биз мен өзбек мектебин битирдим 10 жыл. Өзбеклерден неметем, қауғы етем, үйяк, бияк, ярамаз едім. Мечін себепі бар. Татар дейді. Татар деген сойны оғлан мы, қыз мы? Ишім ек, ұра едім, доғырсын айсам. Ұра едім, Эр афта бірсінде анасы келеді, оғлан баланында, еді қыз баланында. Қолқы білмеген бала оған екен, сұныз қыз. Татар ұянына айтмаған, бұле-бұле деп айтмаған. Екіншіден, үйге кірдік,
рахметли бабам айтады. Бір дені өзбекше сөз қарыштырмаң сақын татаржаға. Татаржалап етін, ағнадыңыз ма? Ана, ана бабаның тесірі, тіл өргенмеге. Қарыштырма едік. Тіл өргенмеге. Ана 10-ші сыныфы бүтін өзбеклерден яқшы оқып бітірдік. Бешінен, бүтін бешінен. Өзбек балалары біз қадар неметамады. О қадар яқшы... Türk dilleri olan için ogrenmek ve örgenmek. Ava Hanım, doğru aytasın. Bilesiniz, ben вот yüreğim bir kaçayım. Мына бір нашу программаларыңызға кісетмек керек, вот как моральный облик наших детей поднимать, вот. Потому что мен тқаран орысша айтайын, потому что аңнамазлары. Бізге чыхалар мына дома престарелых адамлар. Оказывается, біздің арамызда уже одайын балалар бар, өзін аналарын, бабаларын дом престарелых сдают. Вот что. Бізде бойынша ешбір вақыт олмаған еді. Олмаған. Бір вақыт, даже дженку вақытта, вот при высылке одайыншылер олмаған сұргүрлікті де. Айталарда тіл хұсусында біз өз-өзімізге дұшманымыз. Әр бірымыз бұл тіліні өгренмек керекміз ве инкишаф еттірмек керекміз. Ве әсасы мен білесем, балачықларын ана тілімізде тербейлемек керекміз. Бұйырыңыз, бұл татылықларын алыңыз. Әр бірыңыз чоқ мешақатлы аятыны кечірдіңіз. Керчектен де қиын олды бұл Қырымға қайтқан вақыт мешақатлар чоқ олды. Лекен бұна бақмадан сіз ешбір вақыт баш егмедіңіз. Ве әр вақыт халқынен бірабірлікте олдыңыз. Сізге чоқтан-чоқ тешіккілер білдірмеге істейім. Сізің тілекілеріңіз бұзым яшыларымызға не тілемеге істер едіңіз? Қырымда яшаған халқымыздан чеури четке пек чоқ селем бар. Ватан халқының пек сағынған, ташы топырағы бізге зар. Дертке дерман авасы бар, юзымы шербет бал кебе. Қырым бізсіз, оқсыз бала. Ватан санке, йоқ кебе. Қырымны ешіл дағыларына әрке сұқланы бақа. Чеури четте қалған ватандашыларымыз ақылымыздан шықмай бір даққа. Біз Қырымдан шыққанда ифашық бала едік. Ниет етті қайтмаға ватанда яшайды едік. Қырымда яшаған халқымыздың гүл бетінде нұр яға, ватанда яшаған татарларға әрке сұқланы бақа. Қысмет олсын халқымызға келіп Қырымда яшамақ, сой соплардан ойнап күліп, ажайып аят башламақ. Мына бұл чеури четте яшаған бұл ажет, ажетіна епіміз, аналарымыз, биталарымыз, қартаналарымыз, қырым татарларымыз істейміз. Білесім, халқымыз шашмалады, яңылмаған бір алла. Өле бір алға қалды халқ, мына маға бек шоқ адам телефон ашып, ақыл таңшалардан мен өрәптем, мына пайығына сөз. Мен айтым, білесім дедім, неліктен келіп Қырымға ерлештік, неліктен әркездің башына түрлі-түрлі келді. Бір кім сечік, ватан ташылап кетмесін. Чоқ сауыңыз, қайда бірлік, анда тұрлік. Мен айтмақ істейім, әбет ветанда яшамақ қуанып айтасын, қанда яшайсын, Қырымда яшайсын. Мына мені бір комнатада отырып шалышқан достларым Америкадан телефон епаларыма. Лиля, сені хатырлаймыз, сені ерларың. Сен пішіріп кетірген пілауларың, как Крыму, Лиля, не спрашывай, дейін, приезжай в гости, дейім, гости приезжай, дейім. Рустем Меметовың бір еріні қатырламақ істейім. Келім ауы козлым, кел гузелім, келмесең ефкарланам. Сені сағындым, гузелім, йолларына бақам. Мына еркез қошылмас дейін. Он девам, девам еді. Девамы, девамы бар, Мера. Сені сөйгенімні, озым де білмейім. Кел гузелім, кел қабушайық, мабет яшайық. Апайы келді Ташкенттен дәвіянып. Қыз қауыштық сәлгелімнен мабет яшаймаз. Джан көй чөлеріне барып, өвлер құрармыз. Бала чағалым, олып гүзелім, мабет яшармыз. Бала чағалым, олып гүзелім, ұзақ өмір көрерміз. Сіздің тілекілеріңіз халқымызға құсусан яш несілге? Яш несілге мені істер едім тілемейе. Бірінші кітаплары япшысынлар, білге алсынлар. Чүнкі білгілі инсан башқа түрлі ола.
білге оқымақ, оқымақ, Құранда да жазылған. 7-ден 70 кече оқымақ керейсіз. Мен мына шүкір Аллая, Аллах юрегіме ашты. 3 жылдан бері Құран оқиым, инанмасыз. Риза Фазылын Құранны тержімесін изахатлы оқыдым, рахмет олсын жанына. Это вет бұл Құранны біз ендірдік, ве оны біз қорыйжамыз. Уле бір маналы, бір аят. Это сурадан аятлар. Упек мираклы. Бұл біздің тарихымыз. Адам алейхиссаламдан башлап, Мухаммед алейхиссаламға. Уле бір мираклы, изаатлы 300 сайфе. Құран оқығаның башқа, он комментарийлер бар. Ал комментарийлер оқпаңнамақ керек. Аллах тағала маған берді фұрсат. Мен оқиым. Но еркезе верім, ялвармақ керек, дуа етмек керек. Аллах тағала жүрегіңді ашсын деп. Чүнки динден тіл бір кете. Оны бұтлақ керек оқымақ. Эм ана бабалар астым айтмая, қырым татар әдебиат мына балалары оқыйлар. Олар біздің яшта біз қырым татар тілін кешмедік. Мына сіз өзбек тілін, мен өзбек тілін кештім. Сон айтажам де, оларын әдебиат кітапларын оқысынлар. Алсын, үшінчіден, бешін, любой бір әдебиат тарих оқысынлар. Тарихында келе әдебиат кімге айтады, кімге ағынатасын? Еге, кімге айтады, кімге ағынатасын? Бізде өзен башлы, мына Энвер Камбур бар еді де, оның рахмет олсын жанына Эмине анасы, татасы, қоншымыз еді Эмине Шерфе. Екі сынып бітірген, женки кечкен, өле бір чоқ шилер айтады. Біз қырыма көштік, анаңа селам еді, менім ағырлығымда селам еберді. Язмая білмейім бейді. Ама ол оқыды насыл? Балларын оқытадылар да. Үш қызы бар еді. Мектепе еберем, мектепе келі. Оларынан оқып, өзім оғырендім алфавиті дейді. Шашып қалам. Білеміз ке, Абиле ханым, сізде шерлеріні язасыңыз, мүмкін олса? Мүмкін олса, деймін. Дүния, дүния, дүниялар. Түрлі-түрлі адамлар. Бірсі күле, бірсі ағылай, бірсі ветан деп қайғырай. Ветан маған не керек? Мен ашайым, мен ічем, интернационалистмен деп юрем. Оле олмас адамлар, юректе атеш янсын, ветанға ярдым керек, еркес оны аңнасын. Бірсі сыртқа бақып тұра, бірсі бақа құблаға, қачып кеткен сойлары ветаным деп қайғыра. Яшлар, қартлар топланыңыз, бір фикірге келіңіз. Ветанны ағылатманыз, о бізні афу етмес. Мен тілеклері бұты яшларға, наверна, бізде шынды десетлі шашмалап кетеятыр халқымыз. Яшлар көпсі башқа милетке қызлар чығаятырлар, балар өлені қорандалар түзелері. Оны несі смешіне бірекек. Олар бізге бір яшылық кетірмей. Бізім милетімізін нетмек керек. Чоқ сауғымыз бойлы бір самими субет үшін. Әр біріңіздің қорантаныңызға бақыт сәйдет тілейім. Әр вақыт япқан үшлеріңізде Алла ярдым жолсын ве бұтын арзу ниетлеріңіз керчеклерсін. Айши ресторанына шалышқан адамларға бүйіктен-бүйікте шекір білдірместейім, өзімізі қалқымыздан. Әр бақыт олар оғадар ажайып софралар қоралар, оғадар қалқымызды мұнда яқшы қаршылап алып, әр бақыт шенгендіріп, қалқымыз бек разы олып қайтайдык. Мен бек чоқ мұнда бұл тойларда жиынадар әс кедік бүгінгі софра үшін. Сау олың, бар олың, Алла сау үшін ұзын бешін, дүнге тұрған жүрт тұрсын. Бүтін бақыт үреклері теміз, қалбі бақ. Сізге яқшылық істеген адамлар кесі мұнда. Яман адам мұнда аяқ басмасын.